Nepal isi pen langlem bomlo la Robinson Vlog hedi, ne alang comments reply lang bomlo sala mahang sak Robinson Tiru kereng sap sala. Nephan nangchini ma sala, nephan nangchini pensi nang video monai no he. Monai de monai pamekam he. Unfollow de sarpimar ne hem adung sinai le pu sala Tiru kereng sap mahang tur mahang sak. Nang phi-ing aphek pen nangkesap sala Tiru kereng sap. Bongkru nangchopon sala. Nephan nangchini ma nang video nangmonai he. Konatlo ne nang hem adung nai le. Mesen alam ningje no he, kopilo ningje pame kadek thima video monailo monailo pilo sala. Isme comment ka reply no mesak medur di sala mahang sak mahang tur. Chiklo kechi arni kechi bongkru chopon sala mahang phi-ing mahang dong. Na an bak nang toni sala jumisen bo sala. Thidun lo tha sala nang hanta inut mai inut de mesak comment reply methang okat thekthe video chomonai thekthe si bang aphan si kero stop men si nang video chomonaiji pu ma sala mesak silo medur de sala amethang chepan kris thekthe onglo no ana mesak ingthum kemesen a video theklongle si sala amahang tur mahang sak sala. Kalang lo te manika la be komian ketok kajunun nutum ta he monit atum meme ti mala. Nangli ington sop lo ne ta ekdom ning arong sop lo. Comment lapen kaheno kaheno comment. Kejat vel ke. Neli video along ke ma ba nangkangtondun thap hedi. Lalar nang kadokave la comment. Ketok kaheno to an aphan ke rule lap lo. Kangton ba ning jangrem lo kalang te manika. Nangliphan arloso lo. Pu mali nangkepudun to tere nangji nangchopinrem dun re nangji ke a-ot ave ke pinso lo pu aling lo. Aman ke homan lo, arloso aman pen pinso aman. Nanglitum arloso le ave te nelitum ta pirthe kevangji atovar avelo. Monit atum kevangji atovar ke nanglitum arlosomar kedokok isi lo ke mati. Nanglitum le ave te pirthe mat vang, la-an amonit ke-ong ke apirthe do thai de vangji athai de po, pirthe angthek lo de po. Lake choro lo. Pinsomar de la aman cheparphang tan nangji ke, arlosomar ta aman ke chinghor jor nangpo. Homan re man peng ke la arlosomar lo aman peng pipe kelangrem ke, keparem dun thap, video kebonai dun thap, comment ketok dun thap, kechelon le la nangli ington sop sop detlo, ning ro sop lo. Choro lo. Papo. Anaros lengoi ta. Anaros chok ma. Pai pen de po. Nang kilik lo. Nang kilik lo. Ta lengoi po. Hadak bikong po. Pujo po. Phan nangchinghon onglo di po. Kachinghon asin ke rat ta nanglangdun mepik lo, ning ta ingsampik lo nika ta neli. Ning oiri ison alam nangpu-ik lang, nangli kepo hangno lo. Nangli po kehangji ke, nangli chikle, nangli chikle mar, nangli chikle muso atum an aphan ke nangli po pu hang melo. Jonghe le chinghon ta nangli sopo aphan ke po pu hangno lo ili Karbi aron ateng abang ke. Lake, nangli lokhai amen pote, lokhai amen pusi pu nangpo. Apisar hai amen asonsi amen chevang pote, apisar hai amen pu nangpo. Isopo ason thilot amat elongsi amen vangthu, jiniba nang elongsi amen vangthu pote, halabangso so amen chi amen ason ke pini Sing Babu pote Babu amen, Sing amen. Jo, sonsi hang nangpo po pu abang kali. Nangli po pu kehangji ke nangchikle mar, nangchikle muso. Nangli ik, nangli punu, nangli pisar, jo lason atum aphansi po mar lo, lake nangli po pu hang nangpo, laso so aphan po pu kehang nangji abang ke nangli hem ason. Lalo, nelitum ke ingjir, lepelo, nelitum asopi, pinso mar pote asopi aphan ke pai pu hangno lo, ni men, ni kamen. Jo, lasonsi chehangpo, nangli abang ke hala, nangli sopo aphan ke lokhai men pu nangpo, nangli sopi aphan abang ke pai pu hang me. Apotsi Pinso abangke arloso abangke pipe pu nanghangdunlo, pipe pu nangli chehang longpo. Athe hala ke angjir pu nak mati. Nangli pipe pu kehang nangli cheklemar ason aphan, nangli pomar aphan dodamkok, nangli sopi dodamkok, pute nangli kadak nangli men chedamelo. Pipe pu hang kengjirlo. Ning oiri de. Nika. O nat sorne, nat sorne seta alam kachepeklar pu ning hang masi, atum kachehang alon pe-ong masi jumi ke jumi senlo seta. Lapu abang kaliji. Ili Karbi aron atang ta nangkokji apot jo. De, ning oiri.